Klub Filmu Niezależnego. Rybnicki Oddział Związku Nauczycielstwa Polskiego, kierowany przez cenionego pedagoga i nauczyciela Kazimierza Piekarza, wyróżniał się nie tylko działalnością oświatową, ale także ogromnym zaangażowaniem społecznym. Niedawno prezentowaliśmy archiwalne nagranie z obchodów Dnia Dziecka nad Zalewem Rybnickim. Dziś wracamy do roku 1999, by przypomnieć wyjątkowe wydarzenie. Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, który na rybnickim rynku odbył się po raz pierwszy. Aktywnie włączyli się również uczniowie Technikum Ochrony Środowiska przy Zespole Szkół Technicznych w Rybniku. Jako wychowankowie Kazimierza Piekarza przez 5 lat z zaangażowaniem wspieraliśmy liczne inicjatywy naszego nauczyciela, a i tym razem nie mogło nas zabraknąć. Zapraszamy Państwa do sentymentalnej podróży w czasie. Przeniesiemy się wspomnieniami do Rybnika roku 1999 i zobaczymy, jak wyglądały obchody tego wyjątkowego dnia.
żeby te pieniądze, co oni tak zbierą albo coś, żeby wpływały na dzieci niepełnosprawnych. A takie dzieci niepełnosprawne, to oni się bardzo dobrze czują, gdy są w takim społeczeństwie rozweselani. No, to było wszystko. No i doceniają se tego wszystkiego, nie, że tam parę groszy każdy da, no a dla nich to jest duża pomoc, nie? I to powinno być taki imprezy, no. Nam to bardzo nas to cieszy, że to taki czas jest, no. Najważniejsze, że oni są w takim społeczeństwie jak zdrowe dzieci. Oni się czują w tym, co zdrowi, zadowoleni się czują z tego, że oni mogą występować, jeśli być na festynie. Dziękuję. Dzięki takim występom wspaniałym moja siostra mogła wyjechać do Chicago na bardzo poważną operację ortopedyczną. Jesteśmy bardzo zadowolone z tego, że dobrzy ludzie po prostu mogą wspierać takie dobre akcje, no i bardzo jestem zadowolona z takiego czegoś. No, moja siostra też. No właśnie jestem tak jak moja siostra. Dzięki takim akcjom dużo ludzi jest właśnie uratowanych. No i nie wiem co jeszcze, dobrze można się bawić przy takich imprezach i w ogóle. Znaczy, no myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Te pieniążki będą zbierane na różne cele. Różne na pewno jakieś rzeczy będą zakupione za to. No według nas to jest dobry pomysł. Celować młotkiem, żeby pobić jak nie pasuje. A ja tam zobaczę, czy na Petra z tamtego, bo wyciągnąć śrubnikiem. Dochód jest przeznaczony na sprzęt rehabilitacyjny. Dzieci bardzo ładnie będą obchody na rynku. Takiego pani na pewno nie ma. To jest niezwykły świetlik. Symbolizuje nadzieję, a dochód jest przeznaczony na sprzęt rehabilitacyjny. Przepraszam, może pani stąd kupić świetlik? 5 zł, a jest dochód przeznaczony na sprzęt rehabilitacyjny dla osób niepełnosprawnych. Mamy witraże na piramidę, tak? Na sam przód musimy to mniej więcej brać. Dobra. Tylko, że mnie to będzie napisane. Pracownik plastyczny dała kartony, to jest stole, jak największe, żebyśmy mogli wyłożyć na ławki i na to płacić. No tak, ale
Te miejsca są zarezerwowane dla dzieci niepełnosprawnych, więc niech pan siądzie z boku. Z tej strony Jacek, położyłeś te piwa tam, gdzie były? Jacek, Zawsze tu przyjdę. Dlatego chyba pani nie ma, bo Serdecznie witam jeszcze raz w Rybniku wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości. Witam prezydenta miasta Rybnika Adama Fudalego, który jest tutaj z nami. Przyjął honorowy patronat tej imprezy i bardzo nam pomaga. Witam ojca Józefa, proboszcza naszej parafii. Podlegamy właśnie probostwu na ulicy Kościuszki. Jest to człowiek, który nam też pomaga, który darzy nas wielką sympatią, oddaniem. Bardzo serdecznie za wszystko dziękujemy. Witam wszystkich sponsorów i dziękuję jednocześnie wszystkim, dlatego że dzisiejsza impreza bez ludzi dobrej woli, bez osób, które tak dużo nam pomogły, nie odbyłaby się. Spotykamy się w Rybniku, w naszym mieście po raz pierwszy, po to, żeby świętować Dzień Godności. Godności, która jest bardzo ważna dla człowieka, każdego żyjącego na tym świecie. Artystów zapraszamy, a w międzyczasie zgłaszają się do nas osoby, które chcą się pokazać, chcą się przedstawić. Przyjechały do nas aż z południa Polski, bardzo się... z północy. Serdecznie zapraszamy. Przygoda się przygotowywuje, a goście powiedzą coś do nas miłego. Miasta, w którym zakochaliśmy się wszyscy. I wszystkie tańce, mamy wszystkie tańce. Przyjechaliśmy tutaj ze Słupska, z Ustki, z Lęborka.
to ten dzisiejszy festyn według nas, według mnie jest to impreza w dziesiątkę. Wprawdzie pierwszy raz w Rybniku i pierwszy raz prawdopodobnie w Polsce. Uważamy, że taka impreza jedna w roku to mało. Powinno być ich więcej. Cieszymy się, że jest ta jedna, pierwsza i mamy nadzieję, na pewno nie ostatnia i na pewno będzie ich więcej w roku. No chociażby mówię to w tej chwili dla siebie, bo też jestem ze stowarzyszenia, Śląskie Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Osób Niepełnosprawnych. Myślę, że tu panie podzielą zdanie, bo akurat są na turnusie rehabilitacyjnym dzieci ze Słupska. Pani jest właśnie jedną z mam i akurat teraz rozmawiamy o tym i myślę, że panie podzielą zdanie, prawda? Tak, oczywiście. Bardzo nam się to podoba i cieszymy się, że wreszcie coś takiego jest, że ludzie mogą zobaczyć nasze dzieci i zobaczyć, jak te dzieci są ciepłe i bardzo serdeczne i właśnie życzylibyśmy sobie, żeby to było częściej. Dziękuję. Tak, dokładnie. No, dziękuję. Ludzie się dowiedzą, ile jest wśród nas niepełnosprawnych jeszcze, prawda? No tak jest bardzo dobrze wszystko zorganizowane. No nie wiem, no też mam syna niepełnosprawnego, też właśnie z tych grupów tutaj pochodzi, no. Uważam, że takie imprezy powinny być organizowane przynajmniej raz w roku, bo wiemy wszyscy, że to jest szczytny cel i każdy, choćby parę grosiczków, to na ten cel ofiaruje. Sama kupiłam, pączki jemy, a moja wnuczusia tu występuje. Że może warto organizować takie spotkania, takie dni, żeby wszyscy my zdrowi potrafilibyśmy spojrzeć na tych ludzi, których nazywamy innymi, odmiennymi od siebie. Nie zawsze może traktujemy ich należycie, czasami z lekceważeniem, czasami z uśmiechem, a czasami być może nie potrafimy ich zrozumieć tak jak należy. I warto takie dni organizować, żeby zrozumieć, że oni też są równymi nam. Pieśni i tańca ludowego Przygoda. Należę do niego z siostrą przez prawie 7 lat już. Nie, ale fajnie było, tylko żeśmy się kilka razy pomylili, ale jakoś pani mówiła, że nie było widać. Pani Janusiu Sarek, Pani Lenko, oddajemy Wam scenę do dyspozycji. A ludzie w ogóle interesują się, kupują? Tak, jest duże zainteresowanie. Każdy praktycznie, kto przychodzi, oglądają najczęściej obrazki. A butelki, te butelki? Butelki troszeczkę słabiej, co zresztą widać, bo wciąż jeszcze nam tutaj stoją. Ale poszły filiżanki, były też filiżanki z kwiatuszkami i najbardziej idą obrazki właśnie. Obrazki. A wiecie ile uzbieraliście? 600 zł. Więc dużo. Otrzymałam informację z kasy, uzbieraliśmy 600 zł. Do widzenia! Do zobaczenia! Dziękujemy Pani i zapraszamy. Sądzę, że się jeszcze nie raz zobaczymy i spotkamy.
filmu niezależnego, Filmy Śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.